Reprezentante Xefe Estadu Major Jenerál F-FDTL, Capitão do Mar Nogueira, João da Silva, husu ba komandante sira hotu atu foti progresu disiplinár ba soldadu sira ne'ebé komete sala. Asuntu ne'e hato'o husi Kapitaun Mar i Guerra João da Silva iha serimónia aniversáriu Unidade Apoiu Servisu ba dala 14 iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato Metinaro, segunda-feira, loron 6 fulan Marsu, tinan 2023. Kapitaun João da Silva husu komandante sira labele protesta malu kuandu soldadu ida halo sala, tenke fó pozisaun ba soldadu ne'ebé mak iha komportamentu di'ak. Komandante sira tenke foti prosesu disiplinár ba soldadu sira ne'ebé mak komete sala. Komandante sira labele protesta malu. Kuandu soldadu ida ne'ebé mak sala, ita tenke fó punisaun. Soldadu ida ne'ebé mak komportamentu di'ak, hahalok di'ak, kumpre regras hotu-hotu ne'ebé mak instituisaun F-FDTL, ita fó valór i valoriza ita-nia servisu. Tanba ne'e ita-nia jenerais sira hatete, ita-nia veteranu sira ne'ebé mak kontinua instituisaun ida-ne'e, lidera instituisaun ida-ne'e hatete, mai tama F-FDTL ne'e hanesan devosaun ida. Aleinde ne'e, nia mós husu ba soldadu hotu atu servisu ho profisionál, tenke dixiplina hanesan soldadu, tenke hatene nia devér durante oras 24 nia laran. Tanba soldadu ne'ebé la hatene nia servisu, maka sei komete indixiplinár. No dixiplina la'ós de'it iha Unidade Apoiu Servisu, maibé bainhira iha liur mós. Tenke dixiplina, baze mak dixiplina. Soldadu tenke hatene nia devér, nia halo saida durante iha 24 horas. Tanba kuandu soldadu la hatene nia servisu, maka orsida sei komete indixiplinár. Maibé kuandu hatene ona, ita-boot sira-nia knaar, ita-boot sira-nia servisu, ita-boot sira-nia papél, dezde soldadu ida, a partir sentinela, mai to'o iha laran, maka ita-boot sira bele fó asisténsia ba komponente tolu ne'ebé mak ohin ha'u hatete. Nune'e mós Kapitaun Mar i Guerra João da Silva husu ba soldadu hotu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste atu servisu ho profisionál no dixiplina. Reportajen Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.